Pues ahí quedó, chavos. Ahí quedó el chip, el Biman. Ahí quedó el Biman. Les vamos a mostrar cómo vamos a adaptarle aquí el cable al láser. Va a quedar casi. Mira, su calibrador. Ahí está, chavos. Vemos que vean el video y si les gusta, siga quedando. Vamos a cargarlo, que no lo he cargado. Lo estuvimos armando ahí más o menos. Quedara perruchón. Quedara perruchón para ustedes. Para que lo vean. Ay, ay, ay. Pues espero que les guste el video y ya mañana vamos a hacer vamos a checar unos cuantos tiritos. Vamos a calibrar esa mira. A calibrar esa mira. Ahí trajo su hoja de la sedena, chavos, ¿eh? Trajo la hoja de la sedena y que no tengamos ningún problema. Aquí se los presento. Ahí está. Ahí para que lo vean. Ahí quedó. Vamos a ver dónde le vamos a poner esta para láser. Mañana le vamos a poner su lámpara igual. Aquí tenemos otra mira. Cualquier cosa tenemos acá, tiramos con esa. Igual la vamos a calibrar y lo voy a enseñar. Les voy a enseñar, chavos, cómo va quedando esa. Pues bueno, espero que les haya gustado el video y a mañana lo vamos a checar. A ver, me gustó cómo quedó. Entonces, muy bien. Tiene muy buenos acabados, Tiene muy buenos acabados, Pues, hay que probarlo, chavalones. Ahí estamos. Gustazo, ya saben. Tiro y cacería, el Antrax. Ahí andamos. Saludos.